Wel, prynhawn da, a diolch yn fawr iawn am ymuno â ni heddiw. Croeso cynnes iawn i'r sesiwn hon, sef Covid-19, yr Economi a Cyllideb Cymru. Diolch i'r Senedd am gydweithio gyda ni am hynny ac wrth gwrs i'r Eisteddfod Amgen eleni. Mae digwyddiad hon yn rhan o raglen y pabell cymdeithasau ac ar gael i gynulleidfa yng Nghymru ac ar draws y byd i wylio'n ddigidol, cyffroes iawn. Mae fydd y sesiwn drwy gyfrwng y Gymraeg wrth gwrs, ond bydd cyfieithu ar y pryd ar gael. Mae cyfieithu ar y pryd ar gael wrth clicio ar yr eicon byd a wedyn dewis Saesneg fel iaith. Mi fyddwch chi wedyn yn gallu clywed cyfieithydd Senedd Cymru yn siarad. Hefyd, ar ôl y cyflwyniadau, plis gofyn eich cwestiynau i'r panelwyr drwy defnyddio'r blwch cwestiynau ar y gwaelod. Felly, i'r pwynctau. Rydyn ni mewn cyfnod digansail o ran yr economi. Mae Covid-19 wedi ail-lunio'r economi yn barod ac bydd y pandemig yn arwain at newidiadau parhaol i'r ffordd dyn ni'n byw ac yn gweithio. Ond ar yr un pryd, mae polisi cyllidol llywodraethol wedi newid mewn ffordd anhygol. Mae ymyrraeth fawr gan Lywodraeth y Deyrnas Unedig wedi newid maint cyllideb Cymru gan biliynau o bunnoedd. Yn ryngwladol, mae Llywodraethu'n paratoi ar gyfer cwympiadau mewn gweithgaredd economaidd sy'n debyg i iselder mawr y ganrif flaenorol. Sut mae hyn yn effeithio ar Gymru yn benodol? Dyma ein gyd-destun heddiw. Ac ymuno â ni i gliro popeth yw dau arbenigwr go iawn. Rwy'n falch iawn o gyflwyno fy ngyd-weithwyr Dito Ifan ac Ian Siôn o'r tîm ragorol raglen dadansoddi Cyllid Cymru. Maen nhw wedi wneud ymchwil sylweddol iawn ers dechrau'r pandemig, sawl adroddiadau ar yr effaith cyllidol y pandemig ac ar yr effaith ar gweithwyr a grwpiau demograffig gwahanol. Felly, i ddechrau'r sesiwn, dyma Ian Siôn, cynorthwydd ymchwil ar y raglen dadansoddi Cyllid Cymru i drafod yr economi. Ian. Diolch yn fawr. Dwi'n mynd i drio rhannu'r sgrin rwan a gweld os dwi'n gweithio. Cool, dwi'n gobeithio fod hwnna ymlaen rwan. Felly diolch yn fawr Laura a phrynhawn da i chi gyd. Felly dwi am ddechrau heddiw gyda chyflwyniad byr am be mae'r dangosyddion diweddara yn ei ddeud wrthyn ni am Economi Cymru. Dwi'n mynd i ddeud rhywfaint am sut mae'r cynlluniau cymhortol incwm fel y cynllun ffyrlo wedi effeithio'r bobl yng Nghymru, y diweddara am y farchnad waith, perfformiad busnesau, a beth allwn ni ddisgwyl i weld wrth i'r rheoliadau gael eu llacio ymhellach. Ac yna mi fydd Gito yn trafod yr effaith ar gyllid cyhoeddus a'r rhagolwg cyllidol ac economaidd. Felly, digon i'w drafod. A gai ategu feddwedodd Laura hefyd, plis danfonwch eich cwestiynau i mewn gan ddefnyddio'r Q&A box ar y gwylod. Un o gongolfeini ymateb Llywodraeth Prydain i'r pandemig hyd yn hyn ydy'r cynllun ffyrlo, a dwi'n meddwl bod hi'n anodd gorbwysleisio pa mor bellgyrhaeddol ydy'r cynllun hwn wedi bod yn hermau'r ganran o'r gweithlu sydd wedi cael eu cefnogi. Felly, erbyn diwedd Mehefin, roedd 31% o weithwyr cyflogedig Cymru ar ryw bwynt wedi ei rhoi ar ffyrlo gyda'r Llywodraeth ganolog yn talu 80% o'i cyfloga nhw. Wrth gwrs, mae llywodraethau ar draws y byd wedi dewis cyfrannu canran helaeth o incwm pobl sydd yn methu gweithio yn ystod y cyfnod hwn, naill ai drwy gyflwyno budaliadau newydd, mwy hael i'r diwaith, neu drwy system debyg i'r hyn da ni wedi weld ym Mhrydain, lle mae'r cysylltiad yna rhwng y cyflogwr a'r gweithiwr yn cael ei gynnal a Llywodraeth wedyn yn gwneud taliad drwy'r gyflogres, drwy'r payroll. Ond falle beth sy'n sefyll allan ar y graff ar y sgrin ar y funud ydy'r ffaith fod canran gymharol is o'r gweithlu yng Nghymru wedi ei rhoi ar ffyrlo, a mae hynny'n debygol o adlewyrchu y mathau o swyddi a'r sectorau sy'n cyfrannu at Economi Cymru. Felly, os ydrychwn ni'n fwy manwl ar y mathau o swyddi sy'n yn rhan o'r cynllun ffyrlo, mi welwn ni o'r graff ar y chwith mae'r sector fel beth ni'n ddisgwyl, y sector manwerthu, retail, bwytau a llety garw ydy prif ddefnyddwyr y cynllun hwn. Ac ar y llaw arall mae
swyddi yn y sector cyhoeddus, swyddi gweinyddu, addysg ac yn y maes iechyd yn llawer llai tebygol o fod yn rhan o'r cynllun. A mi allwn ni weld wedyn o'r graff ar y dde, y bariau coch ydy fod Cymru'n gymharol fwy dibynnol ar swyddi yn y sector cyhoeddus, yn y maes iechyd, gweinyddu cyhoeddus, lle mae'r ganran o'r gweithwyr a'r ffyrlo yn is. Felly falle fod y ffaith fod Cymru yn gymharol fwy dibynnol ar y sector gyhoeddus yn cynnig rhywfaint o esboniad am pam fod canran o'r gweithlu a'r ffyrlo yma yn is na'r cyfartaledd Prydeinig. Ac mae hynny wedyn yn cael ei ategu gan y ffaith fod gan Cymru ganran gymharol uwch o'r gweithlu, dros 30% yn cael ei ystyried yn weithwyr allweddol. Unwaith eto, mae hynny'n ganran uwch nag unrhyw ranbarth o Loegr, yr Alban a Gogledd Iwerddon. Ond un o'r pethau ddaeth i'r amlwg dwi'n meddwl yn weddol fuan ar ôl i'r pandemig ddechrau, oedd fod rhai grwpiau mewn cymdeithas yn mynd i gael eu taro yn gymharol galetach na'i gilydd gan y pandemig. Felly, ychydig wythnosau yn ôl, mi wnaeth un o'n cydweithwyr ni, Jesus, gyhoeddi papur pwysig yn edrych ar y mathau o bobl sydd wedi cael eu heffeithio gan y cyfnod clo yng Nghymru. A un o'r pethau dwi'n meddwl oedd yn sefyll allan o'r adroddiad yna ydy'r ffaith fod gweithwyr yn y digraddau isaf o incwm, y lowest income deciles, yn llawer mwy tebygol o fod yn gweithio mewn sectorau o'r economi gafodd eu cau oherwydd y pandemig. Enghraifft, mae hanner y gweithwyr sydd yn y degrad isaf o incwm yn gweithio mewn sectorau gafodd eu cau, 10 gwaith yn fwy tebygol o gael eu heffeithio na rhywun yn y degrad uchaf o incwm. A da ni hefyd yn gwybod fod pobl ifanc a menywod yn fwy tebygol o fod wedi heffeithio gan y cyfnod clo. Enghraifft, fel y gwelwch chi'r graff, mae bron i 40% o fenywod dan 5 ar 20 yng Nghymru yn gweithio mewn sectorau gafodd eu cau yn sgil Covid-19. Ac wrth gwrs, os ydy swyddi fel hyn yn fwy tebygol o gael eu colli wrth i'r cynllun ffyrlo ddod i ben, yn anamlwg mi fydd y grwpiau hyn yn wynebu mwy o risg o ddiweithdra. A dwi'n meddwl bod hyn yn pwysleisio yr angen i unrhyw gynllun ar gyfer adferiad gymryd i ystyriaeth yr anhafaleddau hynny ac wneud yn siŵr nad ydyn nhw'n cael eu hatgyfnerthu ymhellach yn ystod y misoedd a'r blynyddoedd sydd i ddod. Ac wrth gwrs, un datblygiad mawr arall ydy'r cynnydd sydd bod yn nifer o weithwyr sy'n gweithio eu cartre. Mae'r trefniant yma wedi caniatáu nifer o fusnesau i barhau i weithradu trwy gydol y cyfnod clo. Ond os edrychwn ni ar y graff, mi allwn ni weld fod gweithwyr Cymru yn llai tebygol nag unrhyw ranbarth o Loegr, Gogledd Iwerddon a'r Alban i fod yn gweithio o gartre. Unwaith eto, mae hyn yn debygol o adlewyrchu y math o swyddi sydd yma yng Nghymru. Enghraifft, ydy mae'n bosib i swyddi gweithgynhyrchu, manufacturing, fel adeiladu adenydd awyrennau gael ei gwneud o gartre wrth reswm. Ond os ydych chi'n gyfarwydd gyda'n gwaith ni, neu os oeddech chi'n ein digwyddiad ni'n Llanrwst flwyddyn diwetha, mi fyddwch chi hefyd yn gwybod mae'r ardaloedd hynny sydd â canran uwch o bobl yn gweithio eu cartre, Llundain a De-ddwyrain Lloegr, ydy'r rhanbarthau hynny sydd eisoes efo'r lefelau uchaf o GVA, productivity ar draws Prydain. Ac felly, os ydy gweithio adre yn dod yn drefniant fwy parhaol, mae yna beryg y bydd yr ardaloedd hynny sydd eisoes ar frig y rhestr yn nhermau perfformiad economaidd gyda mantais ychwanegol mewn ffordd, ac yn fwy tebygol o allu adlamu nôl yn gynt ar ôl y dirwasgiad. Wrth gwrs, mae yna ochr arall i'r geiniog a'r ffaith bod y pandemig wedi dangos bod nifer o swyddi'n gallu cael ei gwneud o bell. Felly mi allwn ni hefyd ofyn prynau bydd y trefniadau ar ôl Covid yn annog gweithwyr i symud allan efallai o rhai o'r ardaloedd yma y dinasoedd yn De-ddwyrain Lloegr i ardaloedd lle mae costau byw yn is. Ac yn ogystal â'r cynllun ffyrlo, mae dros 100,000 o bobl wedi gwneud cais drwy'r cynllun hunanghyflogaeth yng Nghymru. Mi roedd werth cyfartalog y cais yng Nghymru rhywfaint yn is, ond mae hynny'n debygol o adlewyrchu'r ffaith fod busnesau yng Nghymru yn tueddu i fod yn llai na'r cyfartaledd Prydeinig. Felly, beth ydyn ni'n wybod hyn am sut mae Covid-19 wedi effeithio'r farchnad waith yng Nghymru? Wel, os da ni'n edrych ar y gyfradd ddiweithra'n unig, mae'r darlun yn edrych yn syfrdanol o bositif. Felly, roedd y gyfradd ddiweithra yn 2.7% yng Nghymru rhwng mis Mawrth a Mai. Ac yn wir, mae hi yn ymddangos fel fod y cynlluniau cymhortal cyflog wedi llwyddo i atal cynnydd sylweddol yn y gyfradd diweithra hyd yn hyn. Ond wrth gwrs, dydy'r gyfradd diweithra ddim ond yn rhoi darn o'r darlun i ni. Yn gyntaf, mae'n cynnwys rhai wythnosau ar ddechrau Mawrth cyn y cyfnod clo. Yn ail,
dio ddim yn cymryd i ystyriaeth y ffaith fod y nifer o oriau mae pobl yn weithio ar gyfartaledd wedi disgyn o bron i chwarter rhwng mis Mawrth a mis Ebrill. Ac hefyd, wrth gwrs, dio ddim yn cymryd i ystyriaeth y gweithwyr yna sydd ar ffyrlo ar y funud, ond efallai'n disgwyl colli swyddi pan daw'r cynlluniau hynny i ben dros y misoedd nesaf. Ar y llaw arall, mae'r gyfradd sy'n hawlio bydd daliadau di-waith, claimant count mewn cael ei alw'n Saesneg, yn rhoi syniad rhywfaint yn well i ni o'r hyn sydd i ddod mewn amser byw, mewn real time. Felly, mae'r graff yma yn dangos y ganran o'r gweithlu sy'n hawlio Job Seekers Allowance neu credyd cynhwysol tra'n chwilio am waith. Dio ddim yn cyfateb yn berffaith i'r gyfradd di-weithra, oherwydd mae'n mynd i gynnwys rhai pobl sydd ar Universal Credit sydd mewn gwaith, ond efallai'n chwilio am fwy o waith ar ben be maen nhw'n wneud ar y funud. Ond fel y gwelwn ni, mae'r ganran o'r gweithlu sy'n hawlio'r budaliadau yma eisoes wedi cyrraedd lefel hanesyddol o uchel ymhell uwch ben y lefel a welwyd yn sgil yr argyfwng economaidd diwethaf. Ac i roi rhai o'r ffigurau yma yn eu cyd-destun, mi yna un diwrnod yn dechrau mis Ebrill, lle roedd nifer y ceisiadau ar gyfer Universal Credit yng Nghaerdydd 20 gwaith yn uwch na'r lefel arferol. Ac ar yr un pryd, wrth gwrs, mae nifer y swyddi gwag sy'n cael eu hysbysebu wedi mwy na haneri ers llynedd, 5 llawer mwy serth unwaith eto na be welon ni yn sgil ar gyfwng ariannol 2008, a mae hynny'n debygol o adlewyrchu diffyg hyder busnesau yn yr adferiad economaidd. I Lywodraeth Prydain, mi nath nhw wneud y taliadau credyd cynhwysol rhywfaint yn fwy hael ar ddechrau'r pandemig. Dwi'n credu bod i werth wneud y pwynt fod y gwymp o fod efo incwm o gyflogaeth i fod yn hawlio budaliadau yn gallu bod yn un fawr iawn. Ac mae dal gofyn i bobl aros rhai wythnosau cyn derbyn taliad cyntaf credyd cynhwysol. Ac felly mae'n bosib iawn y bydd nifer yn dibynnu ar eu cynulon nhw yn ystod y cyfnod yma, naill ai tra maen nhw'n aros am eu taliad cyntaf o credyd cynhwysol, neu er mwyn ariannu unrhyw wariant ymrwymiedig uwch ben gwerth y budaliadau. Ac wrth gwrs, o ystyried fod gan chwarter holl aelwydydd Cymru ddim digon o gynulon liquid assets i gymryd lle incwm rheolaidd am dim ond 1 mis, yna mae'n bosib iawn y bydd nifer y bobl yn cael ei gorfodi i fynd i ddyled oherwydd hynny. Felly, byddwn ni'n wybod am effaith mae Covid-19 wedi cael ar fusnesau? Wel, mae'r ONS wedi bod yn cynnal arolwg o fusnesau ar draws Prydain ers mis Mawrth. Mae'r graff yma'n dangos y ganran o fusnesau sydd wedi cael neu stopio masnachu dros dro. Ac fel y gwelwch chi, wrth i'r wythnosau fynd rhagddi, mae mwy a mwy o fusnesau wedi dechrau ail-agor yn y 4 gwlad. Dwi'n meddwl bod sy'n eitha diddorol y graff yma ydy bod yna fwlch amlwg wedi datblygu rhwng Lloegr a gweddill Prydain erbyn diwedd Mai, gyda busnesau yn amlwg yn ail-agor yn gyflymach yno. Ond erbyn diwedd Gorffennaf, roedd y gwahaniaeth yna wedi diflannu bron yn llwyr. Felly, bod busnesau wedi ail-agor yn gynt yn Lloegr, mae'n ymddangos fel fod y gwledydd datganoledig eisoes wedi dal i fyny bellach. Felly, rhwng y 9 ar 20 o Fehefin a'r 18 o'r Orffennaf, roedd llai na 8% o busnesau Cymreig dal heb agor ar ôl Covid, y lockdown. Ond bod busnesau wedi ail-agor yn gynt yn Lloegr, os edrychwn ni ar eu perfformiad ariannol nhw, neu'r turnover, trosiant, mae'r patrwm yn weddol gyson ar draws y deyrnas gyfunol. Felly, ymysg y busnesau sydd wedi ail-agor, mae bron i 60% yn wynebu turnover is o'i gymharu ar un amser flwyddyn yn ôl. Mae'r patrwm yna'n weddol debyg ar draws Prydain. Ac felly'n wir, mae'n ymddangos fel fod y gallu ail-agor yn cynnig dim garanti y bydd perfformiad ariannol yn dychwelyd i normal. Ac mae hyn yn awgrymu efallai bydd ymddygiad y cyhoedd, parodrwydd y cyhoedd i fynd ati i ailgydio yn ei patrymau siopa ac yn y blaen, hefyd yn mynd i chwarae rhan allweddol mewn unrhyw adferiad economaidd. A mwyn deall hynna'n well, dwi'n meddwl bod i werth edrych ar y data ar symudedd neu mobility sy'n cael ei gyhoeddi gan Google. Felly, i esbonio hyn yn gyflym, mae'r rhif dim ar y graff yn cynrychioli y baseline cyn Covid, gyda'r rhifau positif yn cynrychioli mwy o ymweliadau na'r arfer, a rhifau negatif yn cynrychioli llai o ymweliadau na'r arfer. Os da ni'n edrych ar ymweliadau ar pharciau cenedlaethol a threitha, mi welwn ni fan fwlch mawr wedi datblygu rhwng Cymru a'r cyfartaledd Prydain ym mis Mehefin. Os cofion ni, mi nath Boris Johnson
gael gwared o'r cyfarwyddyd i aros gartref, stay at home message, diwedd Mai, a mi welwn ni yn sgil hynny, mi roedd na gynnydd eitha syfrdanol yn yr ymweliadau barcia ar draws Prydain, ond tipyn llai o gynnydd yng Nghymru, lle oedd y rheol 5 milltir yna'n dal mewn grym. Ond unwaith cafodd yr rheol 5 milltir yna i ddiddymu yng Nghymru, mi welwn ni wedyn batrwm eitha tebyg yn ymddangos yng Nghymru, ac erbyn diwedd Gorffennaf, roedd y bwlch rhwng Cymru a gweddill Prydain di diflannu bron yn llwyr. A dwi'n credu fod hon yn enghraifft eitha diddorol, dwi'n meddwl, o sut mae polisi gwahanol y gwledydd datganoledig wedi cael effaith ar ymddygiad. Ac felly, gweitha falle y concern ar y dechrau y bydda hi'n anodd i Llywodraeth Cymru gael ei neges allan o ystyried bod y mwyafrif yng Nghymru yn derbyn ei newyddion o gyfryngau yn Lloegr. Mae'n ymddangos fel bod yna ymwybyddiaeth eitha cryf wedi bod o'r gwahaniaeth mewn polisi. Ond y ddiddorol, os edrychwn ni ar ymweliadau siopa a llefydd adloniant, does na fawr wahaniaeth rhwng y ddwy linell, bod siopa wedi ail-agor yn gynt yn Lloegr. Felly falle fod pobl yn ystyried gweithgareddau yn yr awyr agored yn llai peryglus falle na bod o dan do. Beth bynnag yw'r rheswm, dwi'n credu fod yn pwysleisio fod caniatau i fusnesau ail-agor ddim yn ddigon i newid ymddygiad ynddo'i hun, ond i bai fod y cyhoedd yn ystyried bod y lefel risg yn ddigon isel hefyd. Felly ydy'r trade-off yna rhwng cyfyngiadau a'r adferiad economaidd ddim fel petai o'n dal dŵr yn llwyr. Nid naill ai neu ydi o fel petai. Felly, i gloi, mae'n edrych fel y bydd unrhyw adferiad yr un mor ddibynnol ar barodrwydd y cyhoedd i ail-ddechrau patrymau ymddygiad cyn Covid, na pholisi Llywodraeth yn unig. Fod busnesau'n ail-agor yn raddol, mae trosiant yn parhau'n isel, a mae'r gwymp yn y nifer o swyddi sy'n cael ei ysbysebu hefyd yn awgrymu fod hyder busnesau yn parhau yn isel. Ac wrth gwrs, da ni ddim yn gwybod eto beth fydd goblygiadau dod â'r cynllun ffyrlo i ben ar y farchnad waith, ond mae'n debyg y bydd rhai grwpiau mewn cymdeithas yn cael eu taro'n gymharol gwyletach gan hynny. Felly dwi'n mynd i orffen y fanna, a dwi'n mynd i drosglwyddo'r awennau guto sydd am sôn am gyllid cyhoeddus a rhagolwg cyllidol ac economaidd. Gyto, mae... Na ni. Sori hwnna. Diolch yn fawr. Byddai'n amlinellu yr effaith ar gyllid gyhoeddus yn ystod yr gyfwng hyd yn hyn. Dwi'n beth, mae fe'n aml yn cael ei edrych fel pwnc eitha sych. Wy'n credu bod e'n rhywbeth sydd wedi cael mwy o effaith ar ein bywydau bob dydd ni nag erioed o'r blaen, neu yn sicr yn fwy ohono ni. Ac wedyn fyddai'n mynd mlaen i drafod y rhagolwg, neu be ni'n gwybod am y rhagolwg am weddill eleni ar blynyddoedd i ddod. Felly, y peth cyntaf i weid yw fod yr ymateb cyllidol wedi bod yn eitha enfawr. Oedd hi'n anodd dychmygu gwariant ar y raddfa yma gyda 5 mis yn ôl. Mae'r ffigwr yma yn dangos fod yr ymateb cyllidol cychwynnol yn uniongyrchol gan Llywodraeth Prydain werth tua 192 biliwn. A rhan mawr o hynny yw'r cynllun arbed swyddi a chefnogaeth i'r hunan gyflogedig, cynnydd mewn gwariant ar wasanaethau cyhoeddus, hefyd yn rhan o hwnna a yn enwedig toriadau treth a grantiau i fusnesau. Y bariau diwethaf chi'n gweld yw'r effaith datganiad yr haf, a felly fyddwch chi wedi clywed am cynllun ar gyfer swyddi Plan for Jobs, Rishi Sunak. Rhan bach iawn o'r ymateb cyllidol oedd y cyhoeddiadau wnaethwyd mis diwetha. Mae yna ansicrwydd dros wir gost rhai o'r polisïau yma, a fydden ni ddim yn gwybod yn union faint sy'n dod i Gymru nes yn llawer yn hwyrach ymlaen, ond yn bras amcan ni ar y funud yw y bydd gwariant a toriadau treth Llywodraeth Prydain eleni yn dod i tua 4.4 biliwn o bunnau yng Nghymru. A dwi'n ddim yn cynnwys yr arian fydd yn cael ei drosglwyddo i Llywodraeth Cymru chwaith, fyddai'n sôn am yn y man.
Os rydyn ni'n cymaru yr ymateb yma gyda gwledydd eraill, fel siar o'r economi, mae tipyn yn llai na ambell i wlad fel yr Unol Daleithiau, Japan a'r Almaen, ond mae fe'n tipyn mwy na'r Eidal, Sbaen a Ffrainc. Felly mae fe'n rhoi y Prydain yn ei gyd-destun rhyngwladol. Mae'n eitha yn agos i'r cyfartaledd rhyngwladol yn ôl ymateb cyllidol i'r argyfwng. Yr effaith mwyaf ar cyllid cyhoeddus fydd y cwymp mewn revenue trethiant, oherwydd fydd incwmau busnesau a unigolion yn cwympo. Ac o ganlyniad i hynny, mae benthyca gan Llywodraeth Prydain am gynyddu'n sylweddol eleni. Mae'r linell goch na chi'n gweld fyna yn dangos benthyca Llywodraeth hyd at mis Ebrill o'r flwyddyn ariannol yma. A mi nath Llywodraeth Prydain fenthyg mwy ym mis Ebrill a Mai na trwy gydol y flwyddyn cynt 2019-20. A mae'r amcanistyniad dros gwyrdd na, welwch chi, amcanistyniad presennol yr OBR yn awgrymu benthyca o tua 322 biliwn o bunnau, o'i gymharu â 55 biliwn o bunnau yn y flwyddyn blaenorol. A mae hyn yn awgrymu fod y ddyled genedlaethol, ddyled gyhoeddus fel siar o'r economi am gynyddu'n sylweddol, yn cynyddu uwchben 100% o werth yr economi eleni cyn sefydlogi ar lefel llawer uwch, ymhell uwch na'r lefel y welwyd ar ôl 2008 ar gyfwng ariannol bryd hynny. Ond os ydrychwn ni bellach nôl mewn amser, mae'r lefelau o ddyled cyhoeddus wedi bod yn uwch yn y gorffennol, enghraifft, y cyfnod ar ôl yr ail ryfel byd. A mi fyddai'n dod ôl yn hwyrach ymlaen at pam fod hyn ddim cynfrwg a fydd rai yn ei honni, a pham ddim y ddyled gyhoeddus ddylai fod y ffocws i'r llywodraethau dros y blynyddoedd nesaf. Os ymwneud ni'n mlaen nawr at yr ymateb Llywodraeth Cymru hyd yn hyn, mae Llywodraeth Cymru wrth gwrs yn ddibynnol ar drosglwyddiadau o Lywodraeth Prydain, felly pan fod Llywodraeth Prydain yn penderfynu gwario yn Lloegr mewn meysydd wedi datganoli i Gymru, mae hyn yn cynyddu maint cyllideb Llywodraeth Cymru. A mae maint y trosglwyddiadau sydd yn dod yn sgil Covid-19 wedi bod yn destun dryswch i ni a llawer arall, gyda'r ddau lywodraeth yn aml yn gwrthweud i gilydd a'r arian yn cael ei ailgyhoeddi nifer o weithiau. Yn ffodus, mae yn cymryd oriau o fynd trwy datganiadau gwasg adrannau Llywodraeth Prydain i wybod faint yn union sy'n dod i Gymru. Ond dyma wariant cyhoeddus, mae'r graff yma'n dangos yw gwariant cyhoeddus dydd i ddydd Llywodraeth Cymru a'r wasanaethau cyhoeddus yng Nghymru o 2010 mewn termau real. Welwch chi dros flynyddoedd cyntaf y cyfnod yma, torrwyd gwariant yn sylweddol, cyn cynyddu rhywfaint dros blynyddoedd diwethaf. Y linell melyn na, welwch chi, oedd cynlluniau Llywodraeth Cymru fis Mawrth. Yn niwedd mis Mai, nath Llywodraeth Cymru gyhoeddi cyllideb atodol yn diweddaru ar y cynlluniau gwario ar y gyfel eleni. Mi wnaethon nhw ailgyfeirio cyllid a defnyddio tua 1.9 biliwn o gyllid o Lywodraeth Prydain. Llawer o'r arian yna, mae'r rhan fwyaf o'r arian yna mynd tuag at fusnesau mewn grantiau a toriadau treth. Hefyd mwy o arian wrth gwrs i'r NHS a gofal cymdeithasol, ac hefyd i lywodraethau lleol. Ond ers hynny, mae yna rhyw 2.1 biliwn ychwanegol, dyn ni'n credu o gyllid wedi gyhoeddi gan Lywodraeth Prydain, fydd yn cael mynd mewn i gyllideb Cymru. Mae'r arian yna nawr yn cael ei gyhoeddi gan Lywodraeth Cymru, er enghraifft, cyllid ychwanegol i ofal cymdeithasol fwy, helpu'r celfyddydau wythnos diwetha. Ond o'r graff yma, allwch chi weld fod yna bron gwerth degawd o gynnydd mewn cyllid wedi digwydd mewn mater o fisoedd yn hytrach na blynyddoedd. Mae Llywodraeth Cymru, fel wedais i'n ddibynnol ar gyllid o Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol, a mae'r arian yn dod i Gymru yn seiliedig ar boblogaeth yn hytrach nag angen. Ac felly mae'n beryg y bydd yr arian ychwanegol sy'n dod i Gymru ddim yn adlewyrchu yr angen ychwanegol sydd yng Nghymru. Ac hefyd mae Llywodraeth Cymru wedi ei gyfynnu yn arw yn hermau pwerau benthyg a defnyddio arian wrth gefn, a mae hwnna'n bwysig am sawl reswm. Un o'r cwynion cyson ni'n cael yn erbyn Llywodraeth Cymru yw fod Llywodraeth Cymru'n araf yn datgan cynlluniau tebyg i Lywodraeth Prydain, ond mewn gwirionedd mae'n rhaid aros i Lywodraeth Prydain i gyhoeddi cynlluniau gyntaf, fel bod nhw'n gallu gwybod faint o gyllid sydd ar gael.
Hefyd mae'n cyfyngu ar allu Llywodraeth Cymru i wneud rhywbeth llawer yn wahanol i Lywodraeth Prydain ac i gynllunio o flaen llaw. A dwi'n credu yn mynd mlaen dros y misoedd y blynyddoedd nesaf. Mae fe hefyd, mae'r diffyg pwerau benthyg yn enwedig yn lleihau neu'n cyfyngu ar allu Lywodraeth Cymru i gefnogi Economi Cymru os nad yw Llywodraeth Prydain yn gwneud hynny. Ac felly gloi, neu droi at beth rydyn ni'n gwybod a beth rydyn ni ddim yn gwybod felly am yr rhagolwg cyllidol ac economaidd dros y misoedd a'r blynyddoedd nesaf. Peth cyntaf ac peth amlwg iawn i ddweud yw bod e'n ansicr iawn. Does neb wir yn gwybod beth fydd siap yr adferiad economaidd. Pryd fydd yr economi nôl i lefelau dechrau'r flwyddyn, fod data diweddaraf yn awgrymu bod yr economi wedi bod yn tyfu rhywfaint gyda'r cyfyngiadau yn cael eu llacio dros y misoedd diwethaf. Mis diwethaf, mi nath yr OBA gyhoeddi 3 senario, welwch chi ar y sgrin fan hyn, heb ddweud pa mor debygol yw 3, ond ar yr ochr orau, bydd y cwymp mewn GDP yn y cwarter diwethaf yn rhyw fath o blip yn y data a bydd yr economi yn mynd nôl i drywydd cyn Covid. Ar y llaw arall, os fod y sefyllfa'n gweithredu eto, os fydd yna gyfyngiadau ar yr economi dros y misoedd nesaf, os fydd yr economi yn creithio, hynny yw diweithdra'n aros am gyfnod hirach, felly fydd hi'n cymryd hyd at 2025 bydd economi adfer yn llawn. Ac wedyn mae yna rhywbeth y linell goch na, rhywbeth yn y canol. Ond mae werth tynnu sylw, bod ni ddim yn gwybod sut fydd yr economi'n perfformio, mae werth tynnu sylw at 2 ffactor fi'n credu fydd yn bwysig a fydd i raddau helaeth yn penderfynu beth fydd yn digwydd i'r economi. Yn gyntaf, fel nath Cian grybwyll, mi fydd yr arferiad economaidd yn dibynnu ar nifer a natur achosion Covid-19 ar draws y wlad. Mae'r sectorau sydd wedi cael ei effeithio fwyaf gan y pandemig yn ddibynnol ar gymysgu cymdeithasol ac felly mae parodrwydd pobl i fynd nôl i wario yn y sectorau yna yn ddibynnol ar lwyddiant llywodraethau i rheoli'r coronavirus. Yn hynny o beth, mae risg o ail don yn hwyrach eleni fyddai'n gorfodi ail gyflwyno cyfyngiadau ac effeithio ar ymddygiad pobl eto yn un dirfawr. Yr ail ffactor fydd parodrwydd llywodraeth a gallu llywodraeth i gynnal a chefnogi'r economi trwy eleni ar blynyddoedd nesaf, gan sicrhau fod y nifer fwyaf o weithwyr yn aros gyda cwmnioedd a bod y nifer fwyaf o fusnesau yn aros mewn busnes. Dyna oedd nod llawer o'r polisïau mae Llywodraeth Prydain wedi cyhoeddi hyd yn hyn. Ac hefyd fod llywodraethau hefyd yn buddsoddi mewn sectorau, mewn isadeiledd, mewn addysg pobl a sgiliau, bydd yn helpu pobl sydd yn colli gwaith mewn i swyddi newydd yn y pen draw. Yn hynny o beth, mae'r ffactor pwysig fi'n credu yn sut bydd yr economi yn perfformio yw'r effaith posib tynnu nôl ar y cynllun cadw swyddi ffyrlo o fis yma. Mae cyflogwyr nawr yn cyfrannu costau yswiriant gwladol a ffensiynau. Bydd yn rhaid cyfrannu at cyflog y gweithwyr a'r ffyrlo dros y misoedd nesaf cyn i'r cynllun ddod i ben mis Hydref. Mae'r bonws nath y cynghellor gyhoeddi ar gyfer mis Ionawr i gyflogwyr sydd yn dod nôl a gweithwyr llawn amser yn dangos yn llawer i fach i wneud llawer o wahaniaeth yn wyneb yr ansicrwydd economaidd mae busnesau yn ei wynebu. Mae'n debygol y bydd diweithdra felly yn cynyddu'n sylweddol dros y misoedd nesaf wrth i'r cynllun yma gael ei dod i ben. A mae hynny'n edrych fel camgymeriad eitha sylweddol a camgymeriad eitha hunannewidiol hefyd. Bydda'r Llywodraeth yn penderfynu cadw'r cynllun ffyrlo mewn lle ar ôl mis Hydref. Mae'n debygol y byddai'r gost yn lleihau yn naturiol dros amser wrth i fwy o fusnesau agor a galw yn dod nôl mewn i'r economi. Mi wnaeth un astudiaeth yn ddiweddar o'n cynghyfrif y byddai cadw'r cynllun swyddi nes haf nesaf yn gostwng diweithra o tua 700,000 ar draws Prydain. Mae hynny'n cyfateb i tua 30,000 o swyddi yng Nghymru. A fyddai'r gost o gwneud hynny yn debygol o fod yn llawer is na'r gost o ddiweithra uwch ac economi llai yn y pen draw. Byddai gwneud addewid fel cadw'r cynllun ffyrlo hefyd wedi bod yn debygol o fod yn rhoi fwy o hwb i hyder yn yr economi a galw yn yr economi, yn sicr nag oedd y cynlluniau gyhoeddwyd yn y datganiad yr haf fis diwetha. A hefyd fi'n credu mae'n bwysig fod Llywodraethau yn cefnogi pobl sydd yn colli gwaith. Mae gweithwyr sy'n colli gwaith ym Mhrydain fel wedodd Cian ar gyfer taledd yn colli siar llawer mwy
o'i hincwm na gwledydd arall Ewrop. Felly fydd y cynyddu gwerth budaliadau, enghraifft ym Mhrydain, yn ysgoi cynnydd mewn clodi ac economi llai, ond yn hefyd yn fuddiol yn economaidd dros y misoedd a'r blynyddoedd nesaf. A felly beth sy'n bwysig gweud yw taw rôl polisi cyllidol Llywodraeth yn ystod yr gyfwng dros y misoedd a'r blynyddoedd nesaf yw i leihau effaith creithio yn yr economi, pan fod cwmp yn yr economi a chynnydd mewn dirweithra yn cael effaith mwy hir dymor. Debyg i'r profiad yng Nghymru yn yr 80au pan oedd dirweithra tua 19% gafodd effaith am ddegawdau ar berfformiad economi ardaloedd y Gymru. A mae'n debygol, wrth gwrs mae fe'n debygol y bydd newid strwythurol yn yr economi. Enghraifft, mae'n debygol y bydd cynnydd parhaol mewn gweithio adref ar ôl profiad eleni. Mae hynny'n golygu felly fydd yna lai o swyddi sydd yn gwasanaethu swyddfeydd a chanol trefi. Mae hefyd yn golygu swyddi gwahanol yn cael ei greu mewn meysydd arall neu ardaloedd arall. Ac felly mae'n bwysig fe Llywodraeth yn sicrhau neu'n ceisio sicrhau fod y swyddi sy'n cael ei creu yn yr economi yn rhai sy'n talu'n ddigonol gyda digon o oriau i bobl yn edrych na'r fath o swyddi welwyd yn cynyddu yn ystod yr arferiad economaidd ddegawd yn ôl. Yn ola felly, yn hermau'r rhagolwg cyllidol, y peth fydd yn sicrhau cynaladwyedd cyllidol Llywodraeth Prydain yw'r adfywiad neu'r adferiad economaidd. Hwna fydd yn pennu p'ne fod neu cyflwr cyllid cyhoeddus Llywodraeth Llywodraeth Prydain. Mae cyfraddau llog ar hyn o bryd yn isel iawn, sy'n golygu fod taliadau llog y Llywodraeth wedi cwmpo dros y misoedd diwethaf, hyd yn oed wrth i fenthyca gynyddu'n sylweddol. A mae'r cynnydd mewn benthyca llywodraethol eleni'n cyfateb bron yn union i'r cynnydd mewn cynulon y sector breifat. Hynny yw, busnesau ac unigolion ddim wedi gallu gwario yn ystod y cyfnod yma ac yn rhoi arian o'r neilltu. A dyna pwy sy'n yn y pen draw sy'n benthyg yr arian yma i'r Llywodraeth eleni. Mae arian yn symud, os liciwch chi, o'r rhai sydd ddim yn gallu gwario a buddsoddi i bobl sydd ddim yn gallu gweithio. Os fydd yr economi yn adfer a pobl yn dechrau gwario a buddsoddi unwaith eto, yna fydd lefelau benthyg yn cwmpo yn naturiol. Os yw maint yr economi yn adfer dros y blynyddoedd nesaf, felly fydd y dyled gyhoeddus yn sefydlogi ar rhyw lefel uwch. Ac yn ola felly, fi'n credu fod yn bwysig bod ni'n dysgu gwersi o ddegawd yn ôl. Dath yr gyfwng yma, wrth gwrs, wedi degawd o bolisïau llymder ar wariant cyhoeddus, a gychwynnwyd gyda cyllideb ar gyfwng George Osborne ym mis Mehefin 2010. Rhwng 2010 a 2013, gohiriwyd yr adferiad economaidd bryd hynny gan doriadau mewn gwariant cyhoeddus. Ac wrth gwrs arweiniodd hynny at galedu cymdeithasol mawr. Mae tystiolaeth glir fod polisïau llymder yn gysylltiedig â degau o filoedd o farwolaethau cyn amserol. A o ran cyflwr ein gwasanaethau cyhoeddus ni, nath y toriadau amharu ar ein gallu i ymateb yn effeithiol i'r argyfwng yma, gweithio ymdrechion gweithwyr allweddol sydd wedi gweld cwymp yn ei niferoedd a toriadau cyflog dros y ddegawd diwethaf. Mae hyd yn oed y setliadau mwy hael neu cymharol hael sydd wedi cael ei roi i'r gwasanaeth iechyd dros y ddegawd diwethaf yn eitha pitw o'i gymharu gyda'r twf hanesyddol a welwyd cyn 2010. A felly mae'n bryd i ni fi'n credu flaenoriaethu gwtnwch ein gwasanaethau cyhoeddus yn ogystal â ffythlonrwydd sydd wedi bod yn ffocws dros y blynyddoedd diwethaf. Bydd, wrth gwrs, cynyddu gwariant ar iechyd addysg a isadeiledd yn cael fwy o effaith buddiol ar yr economi nawr, gan fod yn y capacity sbar yn yr economi nawr. Ac felly, dyna beth ddyle fod y cwestiwn mawr cyllidol mewn ychydig o flynyddoedd. Felly, cwestiynau dylen ni fod wedi bod yn trafod ymhell cyn yr argyfwng yma. Pa fath o safon o wasanaethau cyhoeddus rydyn ni am i weld yma yng Nghymru, sut rydyn ni'n talu am wasanaethau cyhoeddus i boblogaeth sy'n heneiddio a sut i gyllido gofal cymdeithasol yn ddigonol. Ac os rydyn ni am weld lefelau uwch a gwell o wasanaethau cyhoeddus fel sydd ar llawer o wledydd ar draws Ewrop, yna fydd yn rhaid i ni dalu lefelau uwch o drethiant yn y pen draw. Ac gyda'r pwerau cyllidol sydd gan Llywodraeth Cymru, dyle'r dadleuon yma fod yn ganolog i'r ddadl
yn etholiad blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr. Wel, diolch i chi'ch ddau am eich cyflwyniadau ragorol, da iawn wir. Mae yna, jyst i atgoffa pobl, mae yna siawns i roi cwestiynau mewn drwy'r botwm Q ac A ar y gwaelod. Ond cyn i cwestiynau'n dod mewn, gai jyst canolbwyntio ar y pwynt wnaethoch chi gorffen gyda gito, sef llyfnder austerity. Jyst i roi rhyw fath o gyd-destun gwleidyddol i'r trafod economaidd. Pa mor debygol yw fydd Llywodraeth Prydain yn troi nôl at y polisi? Ydy'r sefyllfa gwleidyddol yn digon gwahanol naw i stopo hwn? Be chi'n meddwl am hwn? Ie, fi'n credu, wrth edrych ar sut nath Llywodraeth Prydain symud at bolisi llyfnder yn 2010, dwi'n credu fod yna lot yn wahanol nawr i gymharu gyda pryd hynny. Oedd y cyntaf o ideoleg y Llywodraeth y Tyried nawr yn wahanol iawn yn credu i 2010. Yn cofio Richard Wyn Jones nôl ym mis Chwefror yn credu yn barn yn galw y Tyried yma yn fwy ymreithol nag Tyried y gorffennol. Sa'n credu oedd e'n disgwyl i'r Tyried dechrau talu 80% o y gyflogau gweithwyr, ond oedd e'n sicr cyn y pandemig yma, cyn i'r ymateb cyllidol fawr yma, oedd y Tyried yn addo dod â llyfnder i ben. Ac yn y pen draw, dwi'n credu mai dewis gwleidyddol oedd y polisi llyfnder yna yn ôl yn 2010. Ac felly dewis gwleidyddol fydd symud neu cyflwyno'r un peth. Ni yn clywed yn y papur y newydd yn sôn am fod angen fydd yn rhaid talu am yr holl wario yma, y wariant yma ar hyn o bryd. Ac mae Rishi Sunak, y cynghellor, wedi bod yn rhyw awgrymu y fydde rhaid gwneud toriadau. Felly, allwn ni ddim dweud yn sicr na fydd y toriad yn symud nôl at bolisi llyfnder, ond dwi'n credu fod e'n llai tebygol nawr nag oedd 10 mlynedd yn ôl. Dwi'n meddwl beth sy'n wahanol tro yma hefyd nath Gito grybwyll ydy yn amlwg mae gan Llywodraeth Cymru bwera rhannol dros y dreth incwm datganoledig. Ac felly mae yna petasa Llywodraeth Prydain yn mynd lawr y ffordd o gynnu unwaith eto. Mae yna rhywfaint o ffordd i Llywodraeth Cymru gynyddu maint eu cyllideb nhw drwy gynyddu cyfraddau treth incwm. Un peth sy'n ddiddorol ydy oherwydd ac yn eitha anffodus braidd ydy oherwydd bod y pandemig yma wedi cael effaith ar incwm. Cyn y pandemig, petasach chi wedi rhoi ceiniog ar y gyfradd sylfaenol datganoledig, bysach chi falle wedi cael 190-200 miliwn yn ychwanegol ar gyfer cyllideb Cymru. Ar ôl y pandemig, mae'r faint chi'n mynd i gael yn ôl yn mynd i fod dipyn yn is, oherwydd bod incwm wedi cael ei daro. A hefyd, oherwydd fod maint cyllideb Cymru dipyn yn fwy rwan, fel dwedodd Gito rhyw 4.5 biliwn yn uwch nag oedd o chydig fisoedd yn ôl, mae hynny'n golygu bod y ganran o wariant Llywodraeth Cymru sy'n cael ei ariannu gan drethu datganoledig mewn gwirionedd dipyn is nag oedd o pam gafodd y trethu i ddatganoli, ac hyd yn oed nôl y mis Mawrth flwyddyn hon. Felly, falle bod hynny'n cyfyngu ar be allir i gyflawni gyda'r pwera treth incwm newydd. Diddorol iawn, ie. Ydych chi'n gallu gweld gwahaniaeth yn datblygu hefyd rhwng y Plaid Ceidwadol Cymru a'r Plaid Ceidwadol Prydain, nid jyst ar austerity, ond ar pethau cyllidol a pethau economaidd eraill? Wel, yn sicr mae'r pwerau trethu wedi cynnig rhyw ffordd i'r blaid geidwadol i gynnig rhywbeth gwahanol yng Nghymru. Mae fe'n dir llawer fwy cyfarwydd i'r blaid geidwadol i dechrau trafod gwariant a trethu, neu trethu yn hytrach na gwariant yn unig. Mi wnaethon nhw fynd mewn i'r etholiad diwethaf, wrth gwrs, gyda addewid i dorri treth incwm.
Fi'n credu felly fydde fe'n eitha anodd gwneud addewid o'r fath yn y etholiad nesaf, oherwydd bydd yna bod gymaint o bwysau gwahanol ar y gyllideb Llywodraeth Cymru. Cian? Na, fyswn ni'n gytuno gyda Guto. Dwi'n meddwl bod yna gwestiwn arall yn y Q&A box. Cwestiwn wedi dod mewn. A ddylwn cyflwyno treth ar ofal cymdeithasol fel yr un amgrymwyd gan Jerry Holtham? Felly, jyst i roi rhyw gyd-destun, nath Jerry Holtham sôn am dreth byddai'n cael ei talu jyst er mwyn ariannu gofal cymdeithasol i bobl oedrannus yng Nghymru. A mi oedd gan, dwi'n meddwl, mae'r adroddiad yn eitha manwl, ond dwi'n meddwl mae'r syniad ydy bydde pobl yn talu mewn dros eu bywydau nhw, felly bod rhyw ffund mewn ffordd sy'n ring-fenced ar gyfer gofal cymdeithasol, gyda'r cyfraddau yn mynd yn uwch wrth i bobl fynd yn hŷn. So mae pobl hŷn yn talu chydig cyfradd uwch fwy o dreth tuag at gofal cymdeithasol na'r bobl iau. A mae'n eitha diddorol oherwydd jyst wythnos dwytha, dwi'n meddwl mi oedd na sôn yn y papurau newydd Prydeinig bod Llywodraeth San Steffan yn ystyried treth ar bobl dros 40 oed yn Lloegr i ariannu gofal cymdeithasol. Dwi'n meddwl bod yna lot o ystyriaeth wedi cael ei wneud o be fydda effaith hynny ar ddatganoli a prynau fyddai'n dreth Lloegr yn unig be bynnag. Dwi'n meddwl beth sy'n wir ddo ydy mae angen gwneud rhywbeth ar gyfer ariannu gofal cymdeithasol. Da ni'n gwybod fod gennym ni boblogaeth sy'n heneiddio, ond hefyd mae'r disgwyl bydd yna gynnydd hefyd mewn cyflyrau fel dementia sydd angen lot o ofal dwys mewn henaint. Ac felly mwyn cyllido hynny, mae angen, dwi'n meddwl, mwy o arian. Dwi'n meddwl un o'r pethau sydd wedi cael effaith ar ofal cymdeithasol yn amlwg ydy'r ffaith fod cyllidebau llywodraeth lleol wedi cael ei torri yn ddwfn iawn dros y ddegawd diwetha. Felly mae gwerth hyd at 2018-19 o 2009-2010, dwi'n meddwl dros biliwn o bunnoedd wedi cael ei dorri mewn termau real o gefnogaeth Llywodraeth Cymru i awdurdodau lleol. Ac wrth gwrs mae hynny wedi cael effaith wedyn ar y cyllid sy'n mynd mewn i fuddsoddi mewn llefydd gofal cymdeithasol. Ond yn sicr, mae hwn wedi bod ar yr agenda gwleidyddol ers blynyddoedd. Dwi'n meddwl mae'n rhaid i rhywbeth digwydd rhywbryd. Cwestiwn ydy pryn ennill o digwydd yn y tymor seneddol, Senedd Cymru nesaf, pwy awyr. Swn i'n dychmygu y bydd o yn rhywbeth wnaeth ymddangos allan yn y manifestos rhai o'r pleidiau. Diolch yn fawr iawn. Safle Llywodraeth Cymru ers chydig o flynyddoedd, mae fe'n ymddangos mae safle Llywodraeth Cymru dros y blynyddoedd bethau oedd aros i Loegr i wneud rhywbeth yn gyntaf. Yn credu oedd Llywodraeth Prydain yn mynd i gyhoeddi papur gwyrdd ar gyllido gofal cymdeithasol nôl yn 2017. Fe gath ei bwysio nôl blynyddoedd, maen nhw wedi cael ei bwysio nôl blynyddoedd erbyn hyn. Ar rhyw bwynt, fi'n credu bydd rhaid i Llywodraeth Cymru, sy'n ddim yn credu fod aros i Loegr i symud gyntaf yn bosib. Wrth gwrs, os petai na dreth traws Prydain yn cael ei gyflwyno, felly fydde hynny'n well yn ariannol i Llywodraeth Cymru gan bod y sylfaen dreth yn llai fan hyn, felly fydde mwy o gyllid yn dod i Gymru trwy hynny, ond dyw hwnna ddim yn rhywbeth allwn ni ddibynnu arno felly o fod Llywodraeth Prydain yn gwneud rhywbeth gyntaf, felly fydde nhw'n rhaid i Llywodraeth Cymru wneud rhywbeth ei hunain. Gret, iawn. Wel, dwi'n meddwl rydyn ni'n rhedeg allan o'r amser, sori, ond felly hoffwn ddiolch i'r ddau siaradwr heddiw, ddau siaradwr ardderchog, a diolch i chi gyd am ymuno â ni heddiw, a diolch hefyd wrth gwrs i'r Senedd ac i'r Eisteddfod amgen am trefnu y seminar y prynhawn yma. Diolch yn fawr iawn. Diolch.